Nakuk bersama kereng Biswanath Bihirok tini hangsa kata yakari hano hangnani to joranya ko nabusi hangnani janani usap petisi polisi tongai ko nukung hanani jorao no yakari kelang hangata belai kano boci ni bagai kaisa tambalai supungi maya jat koti kaisa nukung Ubahnya kesama jaro besabe pei besai ya kari kelang mani belai kano durum kam sanai sungsaro khai mani jotono thana tobo jorao thangkai takisa bukhano bujogi manu obukhai bukhano sang bujogi madia besasara khoroksa beri khoroksa barona nugoi bekha gelekha geleni bata mukhanya ni abo bini sejak nanglah nang mawan tam bemar bai tongoni kenama tu kemuri tong masini sang tai kasa kemu tongku apa nomia kai atau samarte bari langka ai le sotalang mani ya gulo acung mari nak kalai kata ho di babai kai hang ma kalai kata ya kali ang saka tongnai sini tak nai mudar ngo suri onu kuno bahake ase kha khamjak ni aiwasa kipli tu bimano abuni phano tun chini taku Biswanath no deusha kha phiro goi bini ko sakote nya tei khaksang aman thon asino suri jau au obono chini nang